Ia, patalo fat foi ta mai tin neva e ngol tato pokalame laoso. Ia fa pe foi la to umolo o mol mawina le tato pokalame neva e ngol aso. Ia ta mai ti. Ai le amata ina tato le sona. Ia e tauna fai mo mo tato talo. Pe ona masani e tato mta au po visual arts. Ia, puno mai lo wow mo ini o mata pe lima o lima. Ia o la utaitaina tato se talo. Faftai le atua o mātou toi au lia mai le nei a sofou. Sa malolo, lo watunuu, ma le lilo I manatu, mātou te toi au lia le nei po kalame I le aso. Le tuailo mātou ta mawha ngalo mai ta itai o le nei atunuu. Wha ngalo se au nanga, ua le ato atoa I lau silafanga. Le tuailo mātou ta wha manuia mai le nei atunuu, ia e whaamanuia mai le au whainga luenga o lo o tuu whatasia le nei au nanga. Ia e whaamanuia mai fo I le nei TV o lo o whaao o atuai le tātou po kalame le la oso awa onga iso o se vaenga o le atunu. Ona o lo suafa Yesu. Amen. Ia, tamiti. Ia, le wo umal tātou talo le te le ea tamiti. Ia, o le tātou taunuunga o ngai le so, ia mawhai e tamaiti o na tusi le ata o le tānoa. Ia mawhai e tamaiti o na tusi le ata o le tānoa. A tamaiti. Ia taluai o le tātou vasenga o le Year 7, po le vasenga fitu. Ia o le au te lenga ai o le awa onga le tātou mtau whatusi ata tausanga atoa. Ia mawhai le tamaiti o na talanoa tusi wha mau. So o se itu a inga traditional art form. Atamiti. Lea e te le manoa noa itu a inga traditional art forms. Tamiti. Ai li whanga solo atu I lo malita tō le sona. O le alea mea e ta o le. Lea whasa mo le traditional art forms. E se se o le tatou senga e. Mawhai o na whasa mo ina mai le. Ia. Si tau whai mai. Ia le te le ia le tamare o sosi wa o le traditional ia o le anganu o le anane li o art forms no winga o fallinga va ia o so se tu ainga ata e tino mai ata miti traditional anganu art va inga fa tusiata pol tusiata form longo winga o fo linga va ia fatita inga lasta to fatita inga pe ole ta noa e fa unga le tato wanga nu ata maiti io e fa unga I te mio feloa inga nu feloa inga mamalo o mo mai ia o le si tātou a foi traditional art form ia o le to atamiti io e whaonga le to e le tula fale pe a whaini whailoa inga o mo mita miti io e la si tātou traditional art form o se tasi traditional art form o le fue atamiti Ia o le sifate ta inga fo ina tato traditional art form e te le manoa noa I tato traditional art forms ta noa fue to ia po le pau fo le fangota il te le tato tunu mo mai ia ai onore aunga la mal fa mo le tato le sona le aso e te tauna mai ane le tato a fo o onga po le tato le sona ua mawhai e tamaiti ona tusi mavali le ata o le tānoa. E te lea ia me tauna tusi mavali. Ia e tau te fua fo le tatou taimi. Ata maiti. Ia sila ne le tatou tānoa nei lumo le tatou screen. Mo tatou ia e a onga mai le fale. Ata maiti. Ia nai le tūna o le tatou screen. Ia o au le I le tatou a foi.
vaenga o whaatino to le tatou pokalame, ia, le la o observe le ata lea, ia, ma whaatino le tatou tusingata, ata maiti, e tatau ona tusi mo le pentala, e ui ale tatou a foi, learning outcome o varivalinga, ia, e tatau ana ta iala mo vanga na ile au mātutua, ia, e mawhaia ona tusi fua, e au ngoa ma se ta iala, ia po se vaenga i lima te ina i tatou, ata maiti, ia, sauni, ia, tamiti, talo e o tatou ia i tamiti a unga tūlanga lua, e tatau lava, ona whata oto le leile pentala, aile i whaia le tatou valvalinga, e te tau ona whata oto leila wanta i le o ngā tutonu le mu o lau pepa tusiata, po o lau api tusiata, tamiti, e whawhena na su ele senta o le tatou lau pepa, ia, e tele a mau, tele fo ia telitonunga, ia ale fisosoani ia le tatou mta au fatusiata, le ala utango e tamo fai e fasino atu, a su ele senta o le tatou apitusiata, ia mai le isi tuli manu, anga i le isi tuli manu, ta oto le whaapea lau vase ta maiti, ia ona vase mai lola i o le tatou laina le pentala, sau wai le o ngā tonu, sau le si tu o le tatou apitusiata, ata maiti, ia whaapea nā fo i le si tu, anga i le si tu, Io. Le ua maua le senta o le tatou afu. O ila, e whaapāleni e le isi tu o le tatou tānoa. Ma le isi tu o le tatou tānoa. Ata miti, o mau mai ale, o folo mai tatou le afu. Whateita inga lea. Le ua umana whai le tatou senta, le la tatou a ngailo, il tatou whatinonga. O mau mai. Ia, wa ai le lau tānoa nei lunga le screen. Ia, ale foi la ua titilo e ui, whaonga le tatou free hand, tau na whaonga a toa le lau apitusiata, e mawhaia mo tatou ia tamaiti, o na tatou whaonga aina ia le vase, fua leiai, pe tutusa le lau tele o le itulea, ma le itulea, o mau mai, vase le leina, ia, ma ai le senta, tu ule iei lau vase, mau mai tamaiti, ai le senta o tatou, ia, no winga. O le senta tonu lava lea o le tatou tānoa. Le la pa u i le tatou vai o ngā tonu. Ia, e tele tu e ngā tānoa. O le tānoa whai mea ai, o le tānoa paluava, o le tānoa e tu ua ilunga ia whala au aina. Ia, o tānoa te ufale. O le au tamo whai atu, i le tatou tānoa paluava. E tele ia, wa ese fo ia whata o tō ngā tufunga ni vai tau. O isi tānoa paluava, wana alwhawae. O isi tānoa ua lima, o isi tānoa ua onu. O le tele o isi tātou tānoa i o whaatau tai le tātou free market. Ia o se fulu lua. No winga, e fua lava le tāina o le tānoa i le tangata o loo mana o e whaatau le tānoa. Ia e taluai le o tangata tānoa le tātou afoi. O ngai le aso. Le lau tama whai atuai. Pe lua, pe toru, pe whani vai o le aisi sile ye. Ia e muli mai. Pitola le ilunga o au mutu o le tānoa. Alu fo ina ia o leisi va enga lea. Leisi fusi lea. Ia o le fusi le feso o tai e. Le pito ilunga e au mutu o le tānoa. Ia mauna vai. Ia, le ilis tatou leina lea. Ia. Ona o tatou tamaiti. Lesi whamanatu. Ese lava le tānoa, le te whaati noa. I le paluino le ava, tu ue tonu. Ese le ata le tau te tau mawhai. Ese vaenga nei rua.
o mo mai tamaiti langa ele tato a onga masani ona tupu tua I tato wa onga ia le a mel tama fo ile le sasa ua mana o lava nisi o le tato o whenga luenga ina ia maua tonu mai lava fo lingo le tanoa leva aia pe observe tamiti anga e lunga le tato aptusiata le ai ele ole unga na ese lava le mea moni ese lo nata o to momo ia le ala la fa atalo I fo lingo le tanoa na tisila mai lunga tato skui ia ai le ia pa leni le ia ia ma aia o le ale fa atafa mai le vai o le tanoa na te va ai mai tamaiti lunga le tato screen ia tau mawhai fo e fa atafa I lau pentala ona tuura I lunga lau api mo mai ia fa pena fo le si ture ia fa atafa mai fa pe ia le si ture o vai lea ia wow tau mo mai ia fo linga vai fua le leile ta amilonga o le ta tano ata maiti a fa pe o la ta amilo lau vai e ta fuina ta amilo le ia vai o le tano mo mai ia I le ngata isi vai ia tau fai vase le se lenga I le ngata ia le vai le pito mai luma ia makai fo isona ia ele si tatou ase ia le ia le ato le o tatou me whenga ruenga whaatino le tatou ngaruenga ia tau mwhai loa maka le si tū lea o le vai lea mai lau vase I wala ona o whaonga ina tu le vase ona o tatou tamaiti ia o tamaiti tia ia mawhai ana whaonga le freehand pe mwhai a ona saola na ia vase le ia ele mo mia se vase ia wa aile lau tele lea pitole ilunga I nisi ma le afa ia fa pena fo ia le ia maka le I ia ina ia tutusa le lau tele o le pito I lalo vai ia tusa fo le lau tele o vaenga ia pe fa pe o maua mai tamaiti ia le sita tau vai lea ai pito eu maka le ai le va lea tasiri inis maka fo ele tu lea ia va ai le enko le tafanga ia ele tu lea ia fa pena fo ele si vai lea ana fa mata osia fa pena I mata ita ina ile eu va ai fo ele le fa tafa le leina le ia fa pena fo ele tu le o le sita tu vai le ai fa le ia pa le ni le ia uma fia ia mista ma misi lau watana ia potato fo tamaiti e tamo fai muri tai mai tu al fale eu ta fala ititi ia ana o si tu lea fatafa ia tana listo ina le stama se la vea e le fa pe api o fo il tatou vai ona fa pe la ia u fa le tonu ia to tamo fai fo il tatou le songa le anga fuani ia tatou vai na le pito I luma ia le si tu lea ia
Ia. Whaololo leilanga. Ha. E le vaenga le mis, matau lia. E te tau ona pito ma e fafo ia tatou vai. Ai pito i tonu. Le pito lea i lalo le tatou tanoa. Ta iala le whaingofia mo tatou tamaiti tu ua le pentala i le pito i lalo o le vai o ngā tonu le pito mea te oe. Whaasa o rola i o lau vasea ngā i le si tū lea. Ja. Va ai le va o le si vai ma le si vai. Ja. E tu i e lau vas. Mō mai. Le vale ma le vale. E tauna i loa tu i to tonu. Mō mai. Ja. Tu fo i lau pentala i le vaenga lea. Fa ata le leile i tū lea. Ja. Maka le leile vaenga le ngata i le pito i lungo vai o le tatou tanoa. Ia, na ua fōlinga mai le tanoa. Ai le i whaunga ina tatou vali. Mo nisi tatou wa onga ia le o mawani vali le taimine. Ia po tatou vo ia le fale whaatu ia le tausanga ia mama dad ai le o lava le whaasoa. Ia e mawhaia ona e tango e vali le pentala mua. E te taulana e valia le pito i tua, po le pito i tu tonu. Whaatafa le whaapea lau pentala. O le vaenga lava la le mamafa ia le aia le pentala. A tatou apala ia foi la anga i le tatou vali. Lono minga o vaenga ia le tatou wata. O le apa auti. Dark to the light, light to the dark. Le contrast lea. E te tau ona light le pito i luma o vai o le tanoa. Ia ai dark le pito le tonu. O tō mō mai. Pena fo ile si tu lea. Ai le pito le wa le pito i luma me le a le tonu atu vaenga le tau fai fo ie. Te lo la manino o matu vaenga ia pe a o tatou vadvalinga. Le si vaenga le ia tamaiti. Lea lau o mana whapenitala le tatou tanoa. Au le haolo le taimi o le tatou vadvalinga. Ia. Talu ai e le o maua mai lava tatou vali. O lava vali o maua le tatou. Mata upu nei aso. Le atau mawhai atu ai. A o to tonu lava ia o tatou wa o oma. Ia ma le tatou ia 7. Le taimi ne o whaunga tatou te sui kanas po tatou lanon tolu. Mix le leida wali ia. Tamaiti. Atau lia foi len whatu lau tala le te mua sola. Ese lava fōling o le tānoa. Ese le whaataina po le varina o le tānoa. A le ua iloa uma le tātou watunu. Whapea foi tātou whanau. O le lanu ai o le tānoa. O le lanu ena. Vanga nā foi ua whaonga isi la au pei o le tiki. Ia ona pae lai. Ata maiti. O tu te lole la au e vane tanoa. Ia e
tele tatou la au Samoa, au le tele ai o la au e vane ia tatou tānoa ele au tufunga tātānoa. Ia o le tama o i filele. Ia, po le tama o kofa. Oi vai ia la au. Ia, se ise taimi. Alu leo se tatou mai moanga le tatou senga. Ia e tau te vava ai fo i tau sila. Ia i fo linga o ia la au. Ia le tele au istano i o vai o whaumanta mo mahoki. Mahoki. Po le mahakani. Non whapetania. Ia. Vali lava la o paua le tatou senga le asu. Tau whaetua. Valinga tamaiti. Ele o iei se tatou tūla fono. Ele mata ita ina I whapea. E a mata mai le pito I runga la wata. So one ai malesi vaenga I o ngato. Tato a vali la ia. Mata ulia fo I o iere e expressa ia. O langona.
e le whapea la tatou tau whaira, e wali e fōi na bola e o tano. Ia o le tatou pokalame na tamaiti. O le au te lenga ia pe ona masani ai. Ia mai a ane le tatou le sona. Ua mawhai e tatou o na tusi. Ia mawali. Whaonga i tatou lanulon tolu. Mo me tamaiti. Se esi sila lai la wata pe whetau i male ata nei lunga le tatou screen. Ia. Mo tatou whaia onga. Ia sosoani ane le whamsino na le tatou wafo. A whapea e tolu vai le tatou tāno na ilunga le screen, pe wha, pe lima, pe fia. Tam whai fwoi le whai tau ia vai na tusima vale tamiti. Ia na mau ele le tatou assessment. Mo mai tamiti. Ia au le whai ungana le tatou pokalame ne yasu. Toi wheloa i fwoi se taimi o iluma. I lesi tatou le sona le visual art.